Sag emal, meine Katzen, werden die aa mal älter? Und der Willi in 24 Tag. Die Jenny, pass auf, die müssen dringend mal aufs Klo. Dein Vortrag war ein voller Erfolg. Immerhin. Wahrscheinlich hat er die ganzen Kinder verdorben. Interaktion besänftigen verwenden. Hat er vergessen. Hygiene, oh Gott. Sie müssen da mal duschen. Was treibt eigentlich dieser Butler schön? Der geht den ganzen Tag spazieren. Nur sitzt er rum und tut nix. Fünf Sims teilen. Das is aa noch, gell? Aber wenn ich ehrlich bin, find ich den Job irgendwie beschissen. Also Stylistin. Vielleicht suchen wir uns mit der Jenny einen anderen Job. Ach ja, komm, dann mal heim. Wird eh mal Zeit. Ja, sag mal. Ach so, die ist beim Duschen, natürlich. Oh Gott, der Cole muss raus. Heftig. Die Pflicht ruft als Geisterjäger. So is es halt, gell? Spaß haben. Ja gut, mach das. Und die Carla kann eigentlich mal wieder schreiben. Und zwar schreiben wir einen Krimi. Ja gut, Baby. Wo spukt's? Schau dir die Bude an. Der stille Mörder, jawohl. Genau mein Thema. Ach so, ein Poltergeist. Damit hat er keine Erfahrung, gell? Kein Problem. Schau dir das an. Die haben einen saugeilen Pool. Wobei die ganze Bude geil is. Schau dir das an. Was is denn das da vorn schön? Und das da, was is das? Ein Dachfenster oder is das der Garten? Schaut aus wie ein Garten, gell? Geil. Da kann ich mir locker noch ein paar Ideen holen, gell? Aber es schaut irgendwie eintönig aus. Muss ich zugeben. Aber so ein kleiner Pool, das war durchaus ein Ding, gell? Den Platz hätt ma. Und er wohnt da drin, oder was? 320. Ach so. Er ist schon fertig. Und jetzt ist er scheinbar befördert worden zum Geisterschnapper. Geil. Net verdient er 840 in de Woche. Wie des halt. Un er kriegt eine neue Geisterjäger-Uniform. Wow. Plaudern. Sie plaudert schon wieder mit dem Butler, gell? Dieser Verbrecher. Moment. Du kannst aber genauso gut was essen, gell, Jenny? Un sie kann dann einmal zur Abwechslung Gourmet-Tierfutter machen. Da schau her. Hühnchen-Tierfutter. Wow, schön. Enten-Tierfutter. Extra für die Katzen. Wow. Da können scheißen. Ja, sag einmal, ich glaub, der kriegt en neuen Anzug. Das is sie. Epische Heldenmedaille. Wie schaut die aus? Wow. So viel is das gar nicht schön. Ja gut, immerhin. Da is die was wert? Nix wert. Scheiße. Gespenster, gell? Kann ich verkaufen. Gibt 326 Simoleons. Weg damit. Der Hubertus. Ja, wo is denn der? Fahrst du mal heim, ha? Jetzt hat er gleich die Polizei am Hals. Oh Gott, der is fix und fertig. Bub, geh heim. Du musst dann dringend ins Bett gehen. Mikey, das war aber net dei Bett, gell? Ich hab dich gesehen. Sparring mit jemandem. Schau immer, wie er fertig is. Miserabel, jawohl. Wir könnten durchaus wieder was anpflanzen, gell? Aber wer kümmert sich um den Garten? Das is die Frage. An Hubertus, den mach ich e bissel dicker, gell? Das vertragt der. Und der stille Mörder macht Fortschritte. Jawohl. Und der kocht schon wieder schön. Der tut den ganzen Tag kochen. Die Kampfkunstfähigkeit erweitern. Ja, warte mal. Der Milton Dong. Den hau ich die Hucke voll. Geh mal raus, Mikey. Tu e bissel trainieren. Und mit dem Karl wollt ich eigentlich den Anzug ändern, gell? Wenn das möglich is. Karriere. Ja, hab ich da en annern, ha? Ich schau mal noch. Oder ich muss mir den noch zulegen. Kann das sei? Die Blair Wainwright. Ja gut, passt schon. Das war mal wieder mei Patch, gell? Der die Performance verbessern tut. Kriegt das? Mit Schlagbretterhalter trainieren. Moment. Hab ich ebenfalls im Angebot. Und wir fangen einmal mit dem Schaumbrett an. Wir wollen's ja nicht übertreiben. Ein Bulle, schön. Der Hank Gotthard. Der geht scheinbar zum Angeln. In die Berge. Ein Tag noch. Das heißt, die Uschi hat jetzt gleich Geburtstag. Da kann ich doch, Moment einmal. Gleich mal e Torte besorgen. Jetzt ist die Frage, wo war die Torte? Infernaler Geburtstagskuchen, jawohl. Stell mal da her. Kerzen ausblasen. Ja, pass auf, die Uschi. Die feiert heit schon Geburtstag, gell? Und der Mike hat scheinbar nur Level 2 schon. Alter. Der ist ganz schön hinten nach. Angesprochen werden. Von wem denn? Von ihm. Kumpel, geh heim. Oh, Kubatonga. Treibt mehr, ha? Du sollst doch trainieren. Wahrscheinlich werren se gleich alle kommen, die Herrschaften. Siehst das? Oh, schön, alle stehen auf. Ja gut, es gibt was zum Feiern. Um 2 in der Früh. Das ist die beste Zeit für Kleinkinder, gell? Zum Geburtstagsfeiern. Ja, was wird denn das, ha? Jetzt haben sie es am Boden geworfen. Siehst das? Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Und alle haben miterlebt, wie die Uschi gewachsen ist. Siehst das? Die Uschi hat Geburtstag und er geht zum Scheißen. Das is auf jeden Fall die richtige Einstellung. Okay, Buam, auf geht's. Es is Fressen angesagt. Wie schaut denn sie aus?